Kedamtang Jakhong niphai krepho arni ISBT adung along kedo Rongpharpi Rongbe akumlin athengno along All Party Hills Leader Conference, APHLC, Dhansiri aro maiphu Mohon Sing Tokbi pen pherangke amei padopon. Bangso ahut Tokbi asangho pen kaningjepon ateng ke inut inglong aso atum alongle along jok nangji pu kachesong arjapthip abangphu Pranab Dole aphan raikom saikhi atum kangnangpon ke chokche. Lasi prapjin pen pajok serak nangji pusi lamthe chepeklang. আমাৰ যিটো প্ৰণৱ দলে ডাঙৰীয়াত তেখেতক মুক্তি পাবৰ কাৰণে, বিনা চৰ্তে মুক্তি পাবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাইছোঁ। আমাৰ দাবীটো ৰাইজৰ দাবী হয়। গতিকে তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই। প্ৰণৱ দলে, তাৰপিছত অদিত্য চন্দ্ৰ ৰাভা, তাৰপিছত অমিত নাগ, তেওঁলোকে একো বেয়া কাম কৰা নাই আৰু তেওঁলোকে সমাজৰ কাৰণে ভাল অৱদান দি আহিছে, সমাজৰ কাম কৰি আছে। দুখীয়া ৰাইজৰ হৈ তেওঁলোকে মাত মাতিছে বহুত জেগাত। আৰু বেলেগ বেলেগ সামাজিক কামত তেওঁলোকে ভাল অৱদান আছে। গতিকে তেওঁলোকক মানে অতি সোনকালে তেওঁলোকক ৰিলিজ কৰিব লাগে। Anparta halapu petrol, diesel, han heihui anam kepabat aputhak APHLC Dhansiri aro Women Wing chunbangpi Basapi Ingtipi pen tame han pen chenglok hormu hortar anam kepabat aputhak lamthe chepeklang. Athe kedamtang election aphrang ahut abang kaningje abang ke alanglitum kachechak abang ke nelitum BJP jongsi kehailo bodi pulang tangte hormu ador abang kompikji. Jangthu ador, dali, sang, han pen chenglok ajat along setame ador kejum pensi nelitum piji pu alanglitum kachechak aputhak do. Sita non abang ke kali haidet aphisi ako kehai loge loge si gari jangthu kebat chengphit lapen gas ador setame kebat chengthuphit lapen sang dali han setame ador kebat chengthuphit lason penak de. Amatsi kedukdet atum ke nelitum kedukdet keboidet atum abang ke kechonam aphan sungpik hangya. Lasi alanglitum ke keningje alo keduk atum aphan solo ke akesung along pen kepajokji pen chenglok lapen te hormu ador pen chenglok kepakomji lapuson abang ke alanglitum kaike setame adeng chun ke mei meeting along abang ke kaningje do. Narendra Modi setame haihe ako ke kachechak jumi pikpik hangya. Setame non abang ke kopilo ke kecheklangthu abang ke hormu ador kebat ajo vang pule pudet ta chok petrol jangthu ador kebat. Lasonsi halapu Sonam Wangchuk inut kethekser abangphu hunger strike choche junje kachesong abangphu aphan Central Sorkar pen mathasi alanglitum akemang pachun pi serak nangji puta ningje. Lapen Pranab Dole aphan pajok serak nangji pusi Babuson Rongphar Raj Sai Klembang ahin pen kehang pidopon. Dole akehai aphan arrest det aputhak apot abang ke neli ningduklo, athe pi pusi ningduk chepaklang nangkok ma, nelitum ke akesung kepho-ik atumlo, neli Borjan arat. Borjan along total 18,000 bighas alongle solar project aphan setame halabangso un ahut tame alangli Pranab Dole akehai abang, so, Borjan arat mate Borjan alongle nangpajokpi abangphulo. Alangli lapuson longle phelang kacheraikom, longle phelang jok nangji pu abangphu aphan Assam Sorkar atum ka-arrest ke kopi aron penlo. Lapen Assam Sorkar aphan ka-condemn chot kali, pini dak Karbi Anglong atum bakhosi ta ropon klokji. Athe pini arni keja atumsi longle phelang jok nangji, Karbi akhei rengdok rengni dodun long nangji, Karbi akhei kesung pen jok nangji pu kachesong abangphu bangphi atum aphan lote isi pe isi inut pen arrest lap titi. Non Sonam Wangchuk abang ke 17 days lo. Lapen aphrang 2011 aningkan ta dothu. Lasi non last abang ke Sonam Wangchuk abang ke total 17 days lo. Pini arni an tame Central Committee atum pini arni an tame initiative dengdunde, Central atum inut alangliphan kachingki chethan aphan dap langdamde, chingki chethan damde. Kopi pusi alangtum hunger strike kedo lo pulangte, ilitum Bharat chari along, ma ilitum along kethe keding keja atum karap keklempik, youth atum aphan langde, lapen keduk kesung aphan langde ajoine si alangtum ta sit-in demonstration pat pen denglo lapen hunger strike kemeno lapen nangdo nangkok. News report, KTV News.